Bore dda a chroeso chi yma yn enw yn Harglwydd Iesu Grist. Mae'n dda cael dod at ein gilydd unwaith eto i addoli yr arglwydd efo'n gilydd. Gadwch i ni wrando ar ychydig o eiriau o lyfr y proffwyd Eseia. Dring i fynydd uchel, ti Seion, sy'n cyhoeddi newyddion da. Cod y lais yn gryf, ti Jerusalem sy'n cyhoeddi'r newyddion da. Gweidda, paid â gofni. Dywed wrth ddinasoedd Jiwda, dyma eich Duw chwi. Wele, yr arglwydd yw yn dod mewn nerth, yn rheoli a'i fraich. Wele, y mae ei wobr ganddo, a'i dal gydag ef. Mae'n porthi ei braidd fel bugail, ac a'i fraich yn ei casglu'n hyd. Mae'n cludo'r wyn yn ei gôl, ac yn coleddu mamogiaid. Gadewch i ni ofyn am gymorth yr arglwydd wrth i ni addoli. Gadewch i ni weddio. O Dduw yn tad, da ni'n diolch yn fawr eto am y cyfle da ni'n gael i ddod i daddoli di, i ganmol dy enw ac i gofio am y gwirioneddau mawr sydd ynghlwm â dy efengil, dy newyddion da di. Da ni'n gweddio bydde di'n gymorth ac yn fendith i ni sydd yma yn y capel, i bawb sydd adref yn gwylio ar y we. A da ni'n gweddio cawn ni efo'n gilydd, sylweddoli beth mor fawr ydy dy gariad di. Beth mor bwysig a pherthnasol ydy dy gynllun di ar gyfer tragwyddoldeb. Clyw'n gweddio dad mwyn Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, da ni'n eich croesawu chi gyd fama a croesawu pawb sydd ar y we yn gwylio hefyd. Yn gweddio bydd Duw yn ei ras yn helpu ni wrth i ni gofio pethau eitha difrifol heddiw wrth i ni ystyried cynllun yr arglwydd. Ond mi gychwynnwn ni yn canu emyn efo yn gilydd. Wythnos dwytha fe gawson ni etholiad yn y wlad yma, cyfle i ddewis rhai i lywodraethu. Ond uwch lawr cyfan, mae yna un sy'n llywodraethu pob dim. Rhagluniaeth fawr yn ef, mor rhyfedd yw esboniad helaeth honno arfaeth Duw. Mae yna arfaeth, mae yna drefn gan Dduw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawn ar cwbl oll o'i gyngor ef.
Dwi'n falch o weld rhai o'ch chi rhai iau yma heddiw, a mae'n dda bod ni'n cael cyfle efo'n gilydd i feddwl am y Dduw fel yma. A un o'r pethau dwi eisiau chi feddwl amdano fo bore yma di, be ydych chi'n meddwl bysa'n gwneud chi wir yn hapus? Chi blant, be ydych chi'n gwneud chi'n wir yn hapus? Ydych chi'n meddwl, sa'n ni cael yr un peth yma? Mi fydde hwn yn ymwneud i wir yn hapus. Wan i lot, mae cael dod yn enwog neu cael lot o arian neu pob math o bethau yn bethau mae'n meddwl, sa'n ni cael hwn yna mi fysa ni'n hapus. Ond dwi eisiau dangos i chi, gewn ni lun fyny. Dyn fan yma, C.T. Ffrwd, Charles Thomas Ffrwd oedd i enw fo. A dwi'n meddwl os gallwch chi weld ar y llun yna, ond mae'n sefyll fanna a mae gynno fo fat criced yn ei law. A mi oedd Charles Thomas Ffrwd yn chwarae criced. Ac oedd o'n chwarae criced mor dda i ddweud y gwir, oedd o yn chwarae dros Loegr, tîm sydd yn chwarae criced i Loegr. Oedd o'n ei rhoi goreion yn y byd ac oedd o mor enwog. Ac oedd o wrth i fodd yn chwarae criced. A dyma be oedd o'n meddwl, dyma beth yn neud o'n hapus. I ddweud y gwir, oedd o'n ymarfer gymaint, mi fydde fo yn sefyll o flaen drych am oriau, jyst yn practisio, nid yn siŵr bod o yn gwybod sa'r bel yn dod ato fo, bod o yn dal y bat yn syth. A dyma oedd y peth pwysig iddo fo. A doedd o ddim jyst yn enwog am bod o'n chwarae criced, oedd o hefyd yn dod o deulu cyfoethog iawn iawn. Oedd ei dad o yn ofnadwy y gyfoethog. A pan nath ei dad o farw, mi oedd C.T. Ffrwd i hynna'n, mi oedd o wedi cael lot o bres. So oedd yn gallu chwarae criced, oedd enwog, oedd lot o bobl yn meddwl cymaint ohono fo, ac oedd ganddo fo ddigon o bres. Chi'n meddwl beth fo'n hapus? Ond dyma rhywun yn gofyn iddo fo un tro, ti'n credu'n Iesu Grist? Mae'n dwm iddo fo. Wyt ti'n gwybod bod ti'n mynd i fynd i'r nefoedd? A doedd o ddim yn siŵr. A mae'n dechrau meddwl, be di holl bwynt chwarae criced a bod yn enwog? Be di holl bwynt yr o'r arian sydd gennau? Os yn y diwedd fyddai'n colli'r cyfan a achos fyddai'n mynd yn hen a fyddai ddim yn gallu chwarae criced, fyddai'n marw yn y ddwrnod a fydd y pres ddim iws i mi. A dyma fo'n dod i gredu yn Iesu Grist, a nath o ddim just dod i gredu yn Iesu Grist. Ddaru fo benderfynu, mae'r un peth mawr oedd o isio mewn gwirionedd, o deud wrth bobl eraill am yr arglwydd Iesig. Felly, os gawn ni'r llun nesaf, a'r llun nesaf, C.T. Ffrwd, dwi'n meddwl mae fod i'r un yn y top ar yr ochr chwith fanna. Dwi'n meddwl mae dyna fo, ond dwi'n mynd siŵr iawn. Roedd yna 7 ohonyn nhw, ac oedden nhw'n coleg efo'i gilydd, a dyma'r 7 ohonyn nhw'n penderfynu bod nhw am fynd i China i sôn wrth bobl am yr arglwydd Iesu Grist. A dyma nhw'n mynd i China. A nath C.T. Ffrwd treulio dipyn o flynyddoedd yn China yn sôn wrth bobl am Iesu Grist. Nath o hefyd wedyn fynd i Affrica. Ac nath o sôn wrth sawl un am yr arglwydd Iesu Grist yn Affrica. A pan ddath i dad o farw a gadael lot o bres iddo fo, mae fo'n rhoi'r pres i gyd i ffwrdd. Mae fo'n rhoi o i gyd i ffwrdd. A na fo ddim cadw dim ohono fo, rhoi o i gyd i ffwrdd i helpu pobl eraill. Rhai plant oedd heb dad a mam ac oedden nhw mewn cartref am ddifad, so dyma fo'n rhoi'r arian, dipyn o'i arian i helpu cartrefu plant am ddifad. Arian i rai tlawd yn yr India, arian i helpu cenhadon yn mynd i lefydd eraill, sôn am Iesu Grist. Felly, oedd o wedi rhoi fyny y pethau oedd o ar un adeg yn meddwl byddai'n neud o'n hapus. Ac oedd o wedi cael rhywbeth arall oedd yn werth i gael. A wrth gwrs, nid just C.T. Ffrwd sydd wedi gwneud y math yma beth.
Mae chi ddynes Helen Roosevelt. A mae yna lyfrau gwych am Helen Roosevelt yn sôn am ei hanes hi. Oedd hi'n feddyg, a mi fyddai hi wedi gallu bod yn feddyg efo gyrfa gyfoethog dda yn y wlad yma. Ond mi ddiwsiodd hi fynd i Affrica. A fi oedd hi'n feddyg ymhlith rhoi tlawd iawn fanno. Ac yn sôn wrthyn nhw am yr arglwydd Iesu Grist, achos bod hi wedi garu'r arglwydd Iesu Grist. A dyma dod yn rhyfel yn Affrica, yn y wlad lle oedd hi. A dyma hi'n cael ei dal, a dyma nhw'n ei thrin hi'n ofnadwy, dyma'n dioddau'n ofnadwy. Ond oedd hi'n dweud pan oedd hi'n dioddau fel hyn, eto oedd hi yn efo ryw lawenydd yn ei chalon, achos hi'n gwybod bod Iesu Grist yn ei charu hi. A ryw ddydd byddai'n cael bod efo'r arglwydd Iesu Grist. Mae yna un arall, Eric Liddell. A mae yna ffilm am Eric Liddell, Chariots of Fire. Os gewch chi gyfle i weld y ffilm yma, mae'n ffilm gwerth i gweld. Oedd Eric Liddell, oedd o, ddim chwarae criced, oedd o yn rhedeg ac yn rhedo'r cyflym. Oedd hefyd yn chwarae rygbi. Oedd chwarae rygbi dros yr Alban ac oedd o'n rhedo'r cyflym a dyma fo'n ennill medal aur yn y gemau Olympaidd. Ond oedd o'n caru'r arglwydd Iesu Grist. A dyma fo eto yn mynd i sôn wrth eraill am yr arglwydd Iesu Grist ymhen draw'r byd. A fe oedd o farw'n reit ifanc. Ond oedd pawb oedd yn nabod Eric Liddell yn dweud bod ganddo fo ryw lawenydd yn ei galon, ryw dangnefedd, ac oedd pawb eisiau ei nabod o, achos bod o'n caru'r arglwydd Iesu Grist. Wan, does dim rhaid i chi fynd i bendraw'r byd i sôn am Iesu Grist mwyn caru'r arglwydd Iesu. Does dim rhaid gwneud hynny. Ond mae'n bwysig eich bod chi'n sylweddoli, beth bynnag arall ydych chi eisiau gwneud chi'ch hunain yn hapus. Yr un peth sydd wir yn mynd i fod yn rhoi llawenydd, beth bynnag sy'n digwydd yn y byd i chi, ydy adnabod Iesu Grist, a gwybod ryw ddydd byddwch chi efo Iesu Grist yn saff yn y nefoedd. A da ni'n mynd i sôn fwy am hynny bellach ymlaen wrth i mi bregethu. Felly, chwiliwch allan os ydych chi eisiau hanes C.T. Studd, Helen Roosevelt ac Eric Liddell, a dwi'n siŵr byddwch chi yn cael bendith wrth ffeindio allan mwy amdanyn nhw. Rwan, dwi'n mynd i ddarllen o'r Beibl. Dwi'n darllen o Efengyl Mathew ac o benod 25. Mathew y 5 benod ar 20. Mae'r arglwydd Iesu erbyn hyn yn dod at ddiwedd ei amser yma ar y ddaear. A mae'n adrodd lot o ddamhegion, lot o storïau sydd yn sôn am beth sydd yn mynd i ddigwydd a pa mor bwysig ydy mewn gwirionedd i ni'n siŵr bod ni yn credu ynddo fo. Felly, Mathew 25, adnod 31. Pan ddaw mab y dyn yn ei ogoniant, a'r holl angylion gydag ef, yna bydd yn eistedd ar orsedd ei ogoniant. Fe gesglir yr holl genhedloedd ger ei fron, a bydd ef yn ei didoli oddi wrth ei gilydd, fel y mae Bigal yn didoli'r defaid o ddydd y geifr. Fe esydd y defaid ar ei law dde, a'r geifr ar y law chwith. Yna fe ddywyd y brenin wrth yr rhai ar y dde iddo, dewch, chi sydd dan fendith fy nhad, i etifeddu'r deyrnas y baratoed i chi ers seiliad y byd. Oherwydd bym yn newynog a rhoesoch fwyd i mi. Bym yn sychedig a rhoesoch ddiod i mi. Bym yn ddieithr a chymerasoch fi eich cartref. Bym yn noeth a rhoesoch ddillad amdanaf. Bym yn glaf ac ymwelsoch am mi. Bym yn ngharchar a deithoch ataf. Yna bydd yr rhai cyfiawn yn ei ateb. Arglwydd gofynant. Pryd ythwolsom di newynog ath borthi, neu'n sychedig a rhoi diod i ti. A phryd ythwolsom di'n ddieithr, ath gymryd i'n cartref. Neu'n noeth a rhoi dillad amdanat. Pryd ythwolsom di'n glaf neu yngharchar ac ymweld â thi. A bydd y brenin yn ei hateb.
Yn wir rwy'n dweud wrthych, yn gymaint ag i chi ei wneud i un o'r lleiaf o'r rhain fy nghyfrodyr, i mi y gwneiswch. Yna, fe ddywed wrth y rhai ar y chwith, ewch oddi wrthyf, chwi sydd dan felltith, i'r tân tragwyddol a baratoi i'r diafol a'i angylion. Bym yn newynog ac ni roesoch fwyd i mi. Bym yn sychedig ac ni roesoch ddiod i mi. Bym yn ddieithr ac ni chymerasoch fi i'ch cartref. Yn noeth ac ni roesoch ddillad amdanaf. Yn glaf ac yn ngharchar ac nid ymwolsoch am mi. Yna, ateban trwythau, arglwydd, gyfynant, pryd y ddwelsom di newynog, neu'n sychedig, neu'n ddieithr, neu'n noeth, neu'n glaf, neu'n ngharchar, heb wyni arnat. A bydd ef yn ei hateb, yn wir rwy'n dweud wrthych, yn gymaint ag i chi beidio a'i wneud i un o'r rhai lleiaf hyn. Nes gwneithoch chi mynna eich chwaith. Ac fe a'r rhain ymaith i gosb tragwyddol, ond y rhai cyfiawn i fywyd tragwyddol. Dyma air yr arglwydd. Sut ydych chi'n teimlo wrth i mi ddarllen y ddameg yna? Mae'n ddameg sy'n sobri rhywun ydy. Mae'n gwneud i rhywun ystyried. A'n gobaith ni wrth gwrs ydy bod ganddo ni un sydd o'n plaid ni, yr arglwydd Iesu Grist. Felly, dyn ni am ganu am yr arglwydd. Yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghân. Mae'n gongolfaen. Mae'n dir mor gryf. Craig yw i mi mewn dŵr a thân. Dear Margaret.
Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni weddion. Arglwydd ein Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Wrth blygu ger dyfron yn sôn geiriau yr emyn ddiwetha yna, da ni'n gorfod cyfadde bod na ryw eiriau mawr, ryw wirioneddau rhyfeddol yn yr emyn da ni newydd i chanu. Ond na ryw hyfdra lle da ni'n gallu deud yn bod ni yn eiddo i Grist, ond bod Crist yn eiddo i ni. Y gair tragwyddol, y mab, yr un sydd o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb, yn eiddo i ni. O, arglwydd yn Duw. Mae hwn yn wirionedd rhyfeddol yn wir. A da ni yn sylweddoli unwaith eto, Duw. Mae dim ond trwy'r ras yr ydyn ni'n gallu deud y fath beth. Beth ydyn ni? Ond creaduriad bach sydd wedi crwydro yn bell oddi wrtho ti. Yn heiddi dim byd ond cael yn gwrthod gen i ti. A byw ti, y Duw tragwyddol, sanctaidd, perffaith. Holl a lleog, holl wybodus. Sydd mor lan dylygaid fel nad wyt ti'n gallu edrych ar ddrwg. Ac eto, yng Nghrist, mae gynddon ni ddrws i ddod ata ti. Yng Nghrist, da ni'n cael ein cyfrif yn blant. Yng Nghrist, da ni'n gallu dal o di yn dad. Yng Nghrist, da ni'n gallu profi bywyd a llawenydd na all dim byd yn y byd i gystadlu ag o llawenydd na all dim byd yn y byd dynnu oddi wrthon ni chwaith. Da ni mor llawen y bore moddiwn tad yn bod ni'n gallu dod o hyd i loches yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly beth bynnag sydd yn digwydd mewn bywyd ac mewn marwolaeth, mewn poen ac mewn llawenydd, yn amseroedd o hael yn gwenu ar yn bywydau neu mewn stormydd ar stormydd garwaf, da ni'n gallu cael yn tangnefedd yn bodlonrwydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth blygu gyda bron ar ddiwedd wythnos pryd da ni yn y wlad hon wedi bod yn dewis arweinwyr newydd ar gyfer llywodraeth. Da ni diolch iddo tad i'w chlaw yr rheini bod na un sydd yn llywodraethu mewn cyfiawnder. A bod na ddydd yn dod pryd y bydd dy deyrnas di i'w gweld yn ei gogoniant. Bydd pob drwg wedi gorffen. Bydd pob anewioldeb wedi cael delio ag o. A mi fydd yna nef newydd a deiar newydd a thithewdd yw'n tad yn arglwydd. Iesu Grist yn brenin mewn gogoniant. Felly yw'n tad, wrth i ni droi ata ti heddiw, da ni'n gofyn o'r newydd wneud i faddau ni yn beia. Da ni'n cyffesu ger dyfron o ddiw'n tad. I ni grwydro yr wythnos ddiwethaf yma unwaith eto. Mewn gair, mewn meddwl, ac mewn gweithred. Yna bethau dylen ni fod wedi gwneud, da ni wedi esgyluso nhw ddiw'n tad. Ac felly, da ni'n dod yn ostyngedig, yn gofyn eto wneud i roi ni sicrwydd trwy'r arglwydd Iesu Grist, trwy aberth ar y groes, yn bod ni wedi profi dy drigaredd a bod maddeuant wedi dod i ni. Ond o arglwydd, yn ogystal â dod mewn edifeirwch, da ni'n dod efo diolchgarwch. Dy fod ti wedi gwylio drostron ni'n yr wythnos ddiwethaf yma. Dy fod ti wedi dysgu rhywbeth i ni efallai amdana ti dy hunan a gadael i ni brofi dy gariad mewn rhyw ffordd yr wythnos ddiwethaf. A da ni'n diolch bod ni'n gallu dod mewn ffydd i ofyn ar ei ti wylio drostron ni yn yr wythnos sydd yn dod. Ni'n cyflwyno i ti bawb sydd mewn angen arbennig, da ni'n meddwl am yn llywodraeth ni, yn gofyn ar ei ti roi doethineb arbennig i'r llywodraeth yng Nghaerdydd, yn San Steffan, ac mewn man eraill yn y byd o ddiw'n tad. Gad i lywodraethau'r byd
wneud hynny mewn cyfiawnder i ofalu am y tlawd a'r difreintiedig. Da ni'n cyflwyno hefyd y bobl, da ni'n gwybod sydd mewn lle anodd iawn ar hyn o bryd. Y rhai o ddewn tad sydd yn cael eu hunain mewn lle cyfyng oherwydd amgylchiadau. Rhai hunain o ddewn tad sydd yn cael eu hunain mewn lle anodd oherwydd afiechyd. Rhai o ddewn tad sydd mewn galar. Da ni'n ei cyflwyno nhw'n dyner i dyddwylo gan weddio bydd wedi'n closio atyn nhw ac yn rhoi iddyn nhw'r hyn maen nhw ei angen o Dduw, iddyn nhw brofi dy gysur a dy gymorth di. A da ni'n gweddio dros dy eglwys. Ar i'r eglwys mewn dyddiau fel yn dyddiau ni, wneud ei gwaith yn iawn o gyhoeddi Iesu Grist. Mewn gweithrediau, ond hefyd mewn gair i gyhoeddi Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr sy'n galw'r byd i adifeirwch ac yn galw pobl yn ôl at ti. Am hynny o ddewn tad, da ni'n gweddio bydd wedi'n siarad efo ni bore yma trwy'r gair. Gader gair y bore yma, bod i'n calonau ni yn fwyd, i'n heneidi o ddewn tad yn anogaeth, yn her, yn gysur, yn gerydd os oes angen hynny, ond o ddewn tad yn fwy na dim yn dangos i ni yr arglwydd Iesu Grist a hynny mewn gogoniant. Trwy dysbryd tyrd o dad. Gweithia yno. A fe nhw'n roi'r clod a'r gogoniant i dy enw di. A mae'n bod ni'n gweddio'r cyfan trwy Iesu Grist ac ar sail i heiddiad rhyfeddol o. Amen. Amen. Wel, cyn troi i feddwl am y gair, mae yna emyn arall i ni i'w chanu. Emyn sy'n datgan mae Iesu ydy'r brenin. Iesu yw'r i o'r, y gri sy'n adsain drwy y cread, disglair ei rym, trygwyddol air ein craig. A mae'r emyn yma'n arwain at beth sy'n mynd i ddigwydd yn y diwedd, yn y pennill ola. Pryd mae Crist yn mynd i bod yn dod yn ôl mewn gogoniant yn frenin i'r byd yma.
Wel, sy'n dweitha, o'n i yn sôn am yr hyn oedd Iesu wedi galw'r disgyblion i wneud wedi iddo fo atgyfodi, bod wedi danfon nhw i bedwar ban byd. Iddyn nhw beidio ag ymadael o Jerusalem ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad. A wedyn mynd allan yn nerth yr ysbryd i gyhoeddi'r gair. Rwan, dydd Iau nesaf, mae'n ddiwrnod yng nghalendr yr eglwys. Mae'n ddydd Iau dyrchafel. Yr adeg da ni'n cofio yr arglwydd yn esgyn i'r nef. Nath o atgyfodi, nath o dreulio rhyw 40 o ddyddiau efo'i ddisgyblion yn ei dysgu nhw a'i hyfforddi nhw. A wedyn dyma fo'n cael ei ddyrchafu i'r nef. Ac yn actau y benod gyntaf, da ni'n darllen fel hyn yn adnod 9. Wedi iddo ddweud hyn a hwythau'n edrych fe'i dyrchafwyd a chipiodd cwmwl efo'i golwg. Fel yr oeddent yn syllu tua'r nef ac yn ta'n mynd, dyma 2 ŵr yn sefyll yn eu hymyl mewn dillad gwyn. Ac meddai'r rhain, wir Galilea, pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Bydd yr Iesu hwn sydd wedi gymryd i fyny oddi wrth i chi'r nef yn dod yn yr un modd ag y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Rwan, dyma beth dwi eisiau ni feddwl amdano fo bore yma. Mae yna rai geiriau neu ymadroddion sydd wedi dod yn gyfarwydd i ni yn y flwyddyn diwethaf yn does. Zoom wedi newid ystyr i gymaint ohono ni. Social distancing yn rhywbeth, da ni wedi dod yn gyfarwydd ag o. You're on mute yn ymadrodd, da ni wedi glywed sawl tro. Follow the science. Ymadroddion sydd wedi dod yn rhan o'n iaith bob dydd ni rywsut. Wedyn yn y rai ymadroddion, da ni'n cysylltu efo digwyddiadau neu efo pobl. They think it's all over. It is now. Wel, a rhai ohono ni'n cofio hynny, felly gwpan bêl-droed y byd. Martin Luther King, mae gen i freuddwyd. Da chi'n meddwl am dan y fo pan da chi'n clywed, I have a dream. The lady's not for turning. Margaret Thatcher. Ich bin ein Berliner. JF Kennedy yn dweud, mae donut oedd o yn Merlin yn dweud. Mwy cyfoes o falle, I'm a celebrity, get me out of here. Ond swn i'n gofyn i chi, rwan pa ymadrodd da chi'n cysylltu efo Arnold Schwarzenegger? Mae'n siŵr bydde rhan fwyaf, os da chi'n gyfarwydd a fo, felly yr actor yna, yr ymadrodd yna ddoth y tro cyntaf yn y ffilm The Terminator, a wedyn oedd o'n defnyddio fo mewn sawl un o'i ffilmiau eraill. I'll be back. A felly oedd o'n deud o mewn gwirionedd bron fel bygythiad, dwi'n dod yn ôl. Heddiw, da ni'n troi feddwl am un arall a ddawodd bydde fo yn dod yn ôl. Oedd Iesu wedi siarad efo'i ddisgyblion yn yr oriwch ystafell cyn i groesoelio, gan ddeud i fod ar ddyn i gadael, byddai'n cael ei fradychu i ddal a'i groesoelio, ond bydde fo'n dod yn ôl. A dyna ddigwyddodd wrth gwrs, dyma fo'n atgyfodi. Ond ar ôl yr atgyfodiad, oedd o'n mynd i'w gadael nhw eto. Ond, wrth iddo fo i gadael nhw y tro yma, nid trwy gael ei fradychu i ladd, ond trwy esgyn ar gwmwl i'r nef a diflannu. Dyma'r addewid yn dod. Y ddau ddyn yma angylion yn sefyll yn ymyl y disgyblion a dweud, wir Galilea, pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Yr Iesu hwn sydd wedi gymryd i fyny oddi wrth i chi'r nef bydd yn dod yn yr un modd ac y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. I'll be back. Ac o ddyddiau cynharaf yr eglwys, mae wedi bod yn rhan o gred Cristnogion pan fydd Iesu, bod na ddydd yn dod pan fydd Iesu yn dychwelyd i'r ddaear ar gymyler nef.
Yn ei diwedd y byd, ydy nid bod yr hael yn mynd i gynyddu a dod a llyncyr ddeiar, felly fel mae'r gwyddonwyr yn sôn amdano yn digwydd mewn rhai biliynau o flynyddoedd. Diwedd y byd ydy bod Iesu'n dod nôl ar gymyler y nef. Dydd yr arglwydd. Oedd y proffwydi yn edrych ymlaen a ddydd yr arglwydd. Ar un olwg, dydd oedd yn cyfateb nid i ddyfodiad cyntaf Iesu, ond yr arglwydd yn dychwelyd mewn grym. Fe soniodd Iesu hunan am hyn, trwy ddamhegion a trwy ddysgeidiaeth. Ac yn llythyr Testament Newydd a Llyfr Datguddiad, mae yna sôn am y dydd yn dod. Pryd bydd o'n dod mewn gogoniad. Rwan, falle bod ni ddim wedi sôn llawer am yr ail ddyfodiad yma. Yn rhannol, un rheswm am hyn ydy bod yna gymaint o ddryswch am hyn, a mae yna bobl wedi mynd i bob math o gyfeiriadau'n sôn am beth sy'n mynd i ddigwydd a pryd mae'n mynd i ddigwydd. Mae yna o leia 3 safbwynt reit wahanol gan Gristnogion, a Gristnogion wedi bod yn dadlau am hyn ynglyn â y 1000 blynyddoedd mae yna sôn amdano fo yn Llyfr Datguddiad ac yn y blaen. Ond dwi'n eisiau mynd fewn i'r dadleuon ynglyn â pryd mae Iesu'n dod nôl na sut mae e'n dod nôl. Dwi ddim eisiau mynd fewn i hynny fan yma. Ond mae'r Beibl yn deud yn glir. Mae yna ddydd yn dod, pryd bydd o'n dod nôl a pob llygaid yn ei weld. Nid trwy fod o ar Netflix, ond mae'n dyfod gyda'r cymylau a bydd pob llygad yn ei weld. Felly, dwi eisiau meddwl am 3 peth penodol am yr arglwydd Iesu yn dod yn ôl. Y peth cyntaf, bydd o'n dod yn ôl fel brenin. Bydd o'n dod yn ôl fel brenin. Os dweud mi oedd yr etholiad yma yng Nghymru. Ac yn yr Alban, mwyn penderfynu pwy, fydd yna'n llywodraethu yn y 2 Senedd ac yn Lloegr mewn nifer o gynghorau ac yn y blaen. Pwy sy'n mynd i fod yn arwain. O'n i'n os oeddech chi'n hapus efo'r canlyniad a'i peidio. Ond mi fydd yn amlwg yn y dyddiad i dod. Pwy sy'n cael gwneud y penderfyniadau mawr yn y 2 Senedd yng Nghymru ac yn yr Alban. Yn yr un modd, mae'n amlwg pwy sy'n cael gwneud y penderfyniadau mawr yn San Steffan. Os ewch chi wledydd eraill, mae'n systemau gwahanol gan bobl. Ond mae'n amlwg yn y gwledydd hynny. Yn Rwsia mae Vladimir Putin yn arwain ac yn cael deud be di be. Yng Ngogledd Corea, Kim Jong-un yn deud beth sydd yn digwydd. Wedyn mae yna bethau eraill sydd fel sy'n nhw'n rheoli yn byd ni, yn bywyd ni. Facebook, Instagram, TikTok, Twitter ac yn y blaen. Mae yna ddylanwad mawr fan honno. Amazon a'r cwmnïau mawr masnachol. Ond dyma sy'n rheoli. Dyma'r grymoedd mawr yn y byd ni. Ond da ni fel Cristnogion a dweud, wel na, mae yna Dduw uwchlaw'r cyfan. Duw sydd yn llywodraethu y byd mewn gwirionedd, rhagluniaeth fawr yn ef mor rhyfedd yw. Esboniad holaeth hon o arfaeth Duw. Duw'n rheoli. Ond da ni ddim fel sy'n ei weld o'n rheoli yna, de. Y grymoedd eraill yma ydy'r dylanwadau sydd i'w gweld yn y byd. A'i breuddwydio da ni trwy ddeud fod Duw yn rheoli. A'i ryw wishful thinking ydi o yn bod ni yn sôn am Dduw yn llywodraethu. O, na. Mae'r Beibl yn dweud, o ie, mae yna lot o bethau'n digwydd yn y byd, ond mae Duw uwchlaw'r cyfan. Yr ail salm, pam yma yr cenhedloedd yn terfysgu a'r bobloedd yn cynllwyn yn ofer, a mae brenhinoedd y ddaear yn barod a'r llywodraethwyr yn gynghori a'i gilydd yn erbyn yr arglwydd a'i eneinion. Da ni yn gwneud beth mae Duw eisiau, da ni'n gwneud beth ni eisiau wneud. Gadewch i ni ddryllio i rhwymau a thaflumaeth i'r hyffynnau. Fe chwardd yr un sy'n eistedd yn y nefoedd. Mae'r arglwydd yn ei gwatwer, yna fel efara wrthynt yn ei lyd a'i dychryn yn ei ddicter. Ar wy fi wedi gosod fy mrenin ar Sion fy mynydd sanctaidd.
A ryw ddydd, mae Duw yn dweud, mae fy mrenin i yn mynd i ddod yn ôl, a mae'n mynd i fod yn dod yn ôl i lywodraethu mewn cyfiawnder. Edrychwch trwy'r proffwydyn yr hen testament. Ydych chi'n cael cyfeiriad ar ôl cyfeiriad yn edrych ymlaen at ddiwrnod pan fydd Duw yn llywodraethu trwy ei frenin. Felly, dyn ni'n darllen am y byd newydd. Ni bydd marwolaeth mwyach na galar, na llefau, na phoen. Mae pethau cyntaf wedi mynd heibio. Ni chaiff dim halogedig, na neb sy'n ymddwyn yn ffiad neu'n gylwyddog fynd i mewn iddi hi. Neb ond y rhai sydd ei henwau'n ysgrifenedig yn llyfr bywyd yr oen. Mae yna amser yn dod, pryd bydd Crist yn dod yn ôl ar gymylau'r neb. A mi fydd o'n gosod i lywodraeth. A mi fydd pob glin yn plygu iddo fo. A mi fydd pawb yn gorfod gwneud yr hyn mae Crist yn ei ordeinio. Achos mae e'n dod yn ôl i fod yn frenin. Bydd neb yn camu allan o'i lwybrau. Bydd perffeithrwydd, cyfiawnder, glendid, purdeb, yn nodweddu'r deyrnas newydd, a phob un bydd yn perthyn iddi. Mae yna nef newydd a daear newydd yn mynd i ddod i fod, a Crist fydd y brenin yn llywodraethu. Yn llywodraethu mewn gwirionedd yna. Felly, dyna'r peth cyntaf. Pan da ni'n gweld y dryswch yn y byd, a ni'n gallu mynd i anobaith, da ni'n gallu cofio na mae'n amser yn dod pe mae pethau'n mynd i fod yn wahanol. A mi fydd popeth yn dda. Yn dechrau Genesis, da ni'n clywed Duw ar ôl iddo greu'r byd, cyn y cwymp, yn dweud, edrychodd Duw ar bopeth a wnaeth a gweled da iawn y daeth. A da iawn fydd hi, ryw ddydd, pa fydd Crist yn dod yn ôl mewn gogoniant. Felly dyna y beth cyntaf, mae'n dod yn ôl yn frenin. Ond yr ail beth, bydd yn dod yn ôl fel barnwr. Bydd yn dod yn ôl fel barnwr. Trio gwneud y pennau'n hawdd i chi gofio heddiw, mae'r llythyren B yn mynd i fod yn amlwg yn y tri pen. Bydd yn ôl fel barnwr. Un o'r pethau sy'n nodweddu'n hoes ni ydy bod yna duedd i edrych yn ôl a deud mae angen gwneud iawn am feier gorffennol, yn does? Gymach chi ymgyrch Black Lives Matter. Be maen nhw'n dweud ydy mae pobl sydd a lliw eu croen yn dywyll, maen nhw wedi dioddau yn gorffennol gan ormes pobl eraill, y bobl wyn, ac felly mae eisiau gwneud iawn mewn rhyw ffordd. Dy ddim jyst bod ni'n dweud mae rhaid i bob peth fod yn iawn o hyn ymlaen. Mae eisiau gwneud rhywbeth am feier gorffennol. Neu'r wrthos diwethaf, yn y wlad yma, mi gafwyd dyfarniad yn y llys am gymaint o bostfeistri, gafodd ei dyfarnu'n euog o dwyll. A mae'n rhyddhad mawr i'r postfeistri yma bod y llys wedi dweud na doeddech chi ddim yn euog. Nid arnoch chi roedd y bai, y system gyfrifiadurol roddwyd i mewn oedd yn system ddiffygion. I ddaren nhw golli bywoliaeth. Nifer ohonyn nhw wedi cyrcharu. A mae yna alwad rwan, nid jyst am iawndal iddyn nhw, ond mae alwad am i'r bobl oedd yn gyfrifol y pryd hynny. Ryw sut i wynebu ryw fath o gosb, ryw fath o gyfiawnder. Di ddim jyst yn ddigon da bod y postfeistri yn cael iawndal. Mae angen i rhai nath y cam wynebu fyny i'r ffaith bod nhw wedi gwneud yr hyn oedd yn anghywir. A mae rhaid nhw wynebu canlyniadau hynny. A mae rhywbeth yn ddani sydd yn dweud bod angen i anghyfiawnderau'r gorffennol gael eu cydnabod. A derbyn yr hyn maen nhw'n ei heiddi. A dyna sy'n mynd i ddigwydd. Gosodwyd i ddynion farw, ac wedyn bod barn yn dod.
A mae'r awr yn dyfod, medde Iesu, yn yr hon y caiff pawb ar sydd yn y berau glywed, yn y beddau glywed ei leferydd ef a hwy a ddeuant allan, y rhai a wneud am dda i atgyfodiad bywyd, ond y rhai a wneud am ddrwg i atgyfodiad barn. A hyn mae'r llyfr datgyddiad yn darlunio'r cyfan. Trwy gwyd y ffurfafen, fel sgrôl yn cael ei dirwyn, symudwyd pob mynydd ac ynys o'i lle. Brenhinoedd y ddeiar, y mawrion, y cadfridogion, y cyfoethogion a'r cryfian, a phawb yn geithion ac yn rhyddion, cuddiasad eu hunain mewn o gofeidd ac yng nghreigiau'r mynyddoedd. Dywedasant wrth y mynyddoedd a'r creigiau, syrthiwch arnom, a chuddiwch ni rhag wyneb yr hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, a rhag digofaint yr oen. O'r daeth dydd mawr i digofaint hwy, a phwy all sefyll. Beth da ni'n mynd i gael yn galw i gyfri? Mae'r byd yn mynd i gael ei alw i gyfri. Mae yna farn yn mynd i fod ar holl anewioldeb hanes dyn. A rhag ofn yn bod ni'n meddwl mae ryw ddychymyg ffantastig ydy llyfr datgyddiad. Beth am eiriau'r gwaredwr ei hun nes i ddarllen o Ffrwd 25. Pan ddaw mab y dyn yn ei ogoniant, a'r holl angylion gydag ef yna bydd yn eistedd ar orsedd ei ogoniant, fe gesglir holl genhedloedd ger ei fronef, a bydd e'n ei didoli hwy oddi wrth ei gilydd, fel y mae bugail yn didoli i'r defaid oddi wrth y geifr. A be mae'n ddeud wrth y geifr? Ewch oddi wrthef chwys y dan belltith, i'r tân rhagwyddol a baratoed i'r diafol a'i angylion. A nhw'n eiriau'n sobri ni. Sneb yn mynd i gael ei ffwrdd efo hi. Mae pob pechod mynd i dderbyn i gyfiawn dal. Rhaid i Dduw sanctaidd a chyfiawn sefyll i fyny dros gyfiawnder. Rhaid iddo ddatgan ni wrthwynebiad i ddrygioni. Ac wrth gwrs mae hynny'n gysur i rai ddioddefodd dan Hitler, neu Stalin, neu Jimmy Savile, neu rhai eraill o droseddwyr mawr y byd. Ond os ydy o'n dod nôl fel barnwyr, mae'n golygu bod rhaid i ni holi'n hynny hefyd. Rhaid i ni wynebu yn drygioni'n hynny. Mae hynny'n beth dychrynllyd iawn. Ydych chi wedi sylweddoli maint eich gwrthryfel yn erbyn Duw? Ydych chi wedi sylweddoli bod eich crwydro chi nid jyst yn rhyw gamgymeriad bach, ond bod yn sylhad ar frenin y frenhinoedd. Brad, treason yn erbyn arglwydd yr arglwyddi. Mae'n dod fel brenin i lywodraethu mewn cyfiawnder, a mae'n dod fel barnwr i ddelio ar holl rygioni sydd wedi bod. Ond nid yna'n unig sy'n ganddo ni. Mae hefyd yn dod yn brynwr. Mae'n dod yn brynwr. Mae yna drydydd cam sy'n rhaid i ni gymryd wrth feddwl am y gwaredwr yn dychwelyd. Oherwydd, fe ddydodd Iesu wrth i ddisgyblion am yr adeg yma'n mynd dod yn ôl, bydd pobl yn llewygu gan ofn wrth ysgwyl y pethau sy'n dod ar y byd. Ysgydwyr nerthodd y nefoedd ar pryd hwnnw gwelant fab y dyn yn dyfod gyda chwmwl, mewn cwmwl gyda nerth a gogoniant mawr. Ond mae'n deud wrth ei ddisgyblion, pan mae pawb arall yn ofni a dychryn, pan ddechreu'r pethau hyn ddigwydd, ymenionwch a chodwch eich pennau. Oherwydd y mae eich rhyddhad yn agosau. Beth sy'n digwydd? Mae yna rai pobl sy'n gallu edrych ymlaen at Grist yn dod yn ôl. Mae yna rai pobl
sydd yn edrych ymlaen at y fo'n dod nôl fel brenin ac fel barnwr. Pam? Achos bod o'n brynwr. Achos bod o'n ei prynu yn hyneidiau ni. Mae wedi prynu'n bywydau ni. Mae'n hanwireddau ni wedi cael talu amdanyn nhw eisoes. Wel, meddyliwch am hyn. Ystyriwch be mae hyn yn ei olygu. Bod y pris wedi rhoi am yn beian i gyd. Diwrnod o blaen, o'n i'n gorfod cael cyfrifiadur newydd. Cyfrifiadur oedd gennau oedd o'n gwneud mwy a mwy o bethau gwirion. Oedd o'n gwneud pethau do'n i ddim o bwriadydd o'n wneud, a nid jyst fi oedd ar fain pwysio'r botwm anghywir, neu'n clicio ar ryw link anghywir. So oedd rhaid i fi gael cyfrifiadur newydd. So be nes i? Wel, mi nes i ar y we. A mi nes i ffeindio y cyfrifiadur o'n isio, dyma fi'n clicio ar y botwm, dyma fi'n rhoi manylion i mewn, a dyma fi'n talu am y cyfrifiadur. O'n i wedi talu amdano fo. Fi oedd bia fo. Ond wedyn, oedd rhaid i mi fynd rhyw ddwrnod y ddau ar ôl hynny, lawr i siop Currys, a mae yna lefydd eraill gallwch chi gael cyfrifiadur. Ond wrth gwrs, es i lawr i siop Currys rhyw gwpl o ddyddiau ar ôl i archebu fo, ac ar ôl talu amdano fo, a mynd fewn i nôl y cyfrifiadur. A pan o'n i yn y siop, doedd neb yn cael deud na, fyddwn i ddim yn cael cymryd y cyfrifiadur. Wrth i mi gerdded allan o'r siop, doedd na neb yn mynd i ddod nôl a dweud, hei, be wyt ti'n neud? Fi oedd pia'r cyfrifiadur ac o'n i'n mynd i'w feddiannu fo, a dod â fo nôl adre fel mod i yn gallu ddefnyddio fo ar gyfer y pwrpas o'n i wedi brynu. Rwan, meddyliwch am hwnna fel darlun. Chi a fi, da ni wedi pechu, ynden. Mae o yn gwead ni. Da ni cyflawni pethau na ddylen ni. Y gweithredoedd hynny gallwn ni galw'n bechodau. Ond da ni wedi cyflawni nhw am fod yn calonau wedi troi oddi wrth y ddiw. Am fod y feirws yn gwaed ni fel petai mewn rhyw ffordd. Ond pan ddoth Iesu tro cyntaf, fe ddoth un byd i dalu'r pris am yn troseddu ac am yn cyflwr. Mab y dyn yn tai. Ni ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. A mae'r gair prydwerth neu fel ydych chi'n gwybod yn air o fyd y caethweision. Y pris oedd yn cael ei dalu am geithwas i gael i ryddid neu newid o un perchenog i berchenog arall. Ar y groes fe dalodd Iesu y pris yn llawn am yn drygion i ni. Dyma oen Duw yn tynnu ymaith bechod y byd. A mae pob un sy'n wedi farhau am ei gyflwr ac yn pwyso ar Iesu am gyfiawnhad yn derbyn maddeuant. Ni mae Iesu wedi hawlio yn drygion i ni iddo fo ei hunan. Mae wedi hawlio canlyniadau'n drygion i ni ar y groes. Ac fel y gyro ni efo tamed papur yn mynd fewn i siop Currys i ddeud fi bu ar cyfrifiadur yna. Felly mae'r clwyddau yn nwylo a thraed a gystlus Iesu ôl y goron draen am ei benno. Mae fel yr esit hwnnw, y dalep hwnnw, sydd yn deud dwi wedi talu'r pris am y rhain. A mae'r dydd yn dod pe bydd Iesu yn dod ar gymyler nef i be? Un nôl ni. Fel ag ys i fewn i Currys i nôl y cyfrifiadur. Mi fydd o'n hawlio'r rhai y mae o wedi i prynu nhw. A be fydd yn digwydd i rheini? O, fydd ydodd Iesu yn ei weddi fawr yn Ioan 17. O dad, am y rhai rwy ti wedi rhoi mi fy ymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi. Mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y gogoniant a roddais dim i oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. Nid eistedd ar gwmwl y botelyn, ond mwynhau cwmni'r brenin. Rhyfeddu at i ogoniant,
llawenhau yn ei fawredd a'i drigaredd a'i ras mae yna gymaint. So chi, ond yn meddwl am rhai o'r emynau sydd ganddo ni yn yn traddodiad ni. Os yw tegwch dy wyneb yma yn rhoi merydd garu nawr, beth o wnaed y degwch hyfryd yna'n rhagwyddoldeb mawr? Ne fy nefoedd a threfedda fyth heb drai. Pa fath uchder fe ddim cariad? Pa fath syndod y pryd hyn, pryd y gwelwyd o ogoniant perffaith llawn ar seion fryn. Anfeidroldeb o bob tegwch maith yn un. Neu bydd gweld gogoniant i eisiau chofio'r mannau bu yn enyn can o newydd drwy'r holl nefolaidd lu, ei weld a chofio Bethlehem, a'i enyn o'n dlawd. Rhyfeddod nef y nefoedd fydd gweled Duw mewn cnawd, ei weld a chofio'r cwpan yn Gethsemane ardd, ei gofio'n dod o Edom oll yn ei wisg yn hardd, ei weld a'i holl elynion yn droedfainc dan ei draed, ei weld a chofio ei golchi o'n beiau yn ei waed. Mae yna gymaint o bethau fan hyn yn de, y gallwn ni feddwl amdanyn nhw. Angryffus, henffych fore cael ei weled fel y mae. Ie, os da ni wedi credu'n Iesu Grist, os da ni wedi rhoi'n pwys arno fo, os ydyn ni wedi edifarhau ac wedi trystio, mae yng Nghrist ei hun mae'n gobaith ni. Yna, mae Crist yn dod nôl ar gymylau'r nef, nid yn ddychryn, ond yn rhywbeth i edrych ymlaen at efo. Mae'n mynd i fod yn ffantastig, mae'n mynd i fod yn ogoneddus. A dyna pam bod y gair yna, Maranatha, yn y Testament Newydd, tyred arglwydd, Maranatha, tyred arglwydd. Mae yna hiraeth henffych fore caf ei weled fel y gymau. Mae'n dod yn ôl yn brynwr i'r rhai sydd wedi ymddiried ynddo. Rwan, mae yna lawer mwy gallen ni ddeud, ond mae'r amser wedi mynd. Ond gai jyst nodi 3 peth i chi feddwl amdano fo wrth i ni orffen. Yn gyntaf, ydych chi wedi credu yn yr arglwydd? Pa elwag a'i Ffrwd os ennill yr holl fyd a phorffedu i fywyd? Beth ar eith rhywun yn gyfnewid am ei fywyd? Oherwydd mae mab y dyn ar ddyfod yng ngogoniant ei dad gyda'i engylion, ac yna fe dal i bob un yn ôl i ymddygiad. Os chi heb Grist, beth bynnag arall sydd ganddo chi, ydych chi ddim yn barod i farw. Os ydych chi ddim yn barod i farw, ydych chi ddim yn barod i fyw yn iawn chwaith. Credwch yn Iesu. Dyna un peth sydd angen i ni gymryd o ddifri. Yn ail beth, os ydyn ni wedi credu, ydyn ni'n byw yng ngoleuni'r ffaith yn bod ni ryw ddydd yn mynd i adael y byd yma. Mae'n byr debyg bod, os di pethau'n cario ymlaen fel y gyma nhw, byddwn ni'n marw a byddwn ni'n cael mynd at Iesu fel yna. Ond os di Iesu'n dod nôl, a dyn ni'n gwybod pryd bydd o'n dod nôl. Ydyn ni'n barod? Ydyn ni'n byw yng ngoleuni hwnna? Tra Iesu'n dod nôl fory, fysech chi'n ymddwyn yn wahanol heddiw i'r ffordd ydych chi yn ymddwyn. Ydych chi'n gwybod bod o'n dod nôl fory? Rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod, nid ar y pethau sydd ar y ddaear. Orydd buoch farw ac am eich bywyd wedi guddio gyda Christ yn niw. A pan amlygir Christ eich bywyd chi, yna fe gewch eich amlygu gyda gef mewn gogoniant. Rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod. Byddwch yn fyw fel pobl sydd yn byw yng ngoleuni y dydd olaf hwnnw. Ac yn drydydd, os da ni yn ddiogel yng nghariad yr arglwydd Iesu Grist, beth am bobl eraill? Yn cofio fel oedd Paul yn sôn am y ddau gymhelliad yma ganddo fo. Felly o wybod beth yw ofn yr arglwydd, yr ydym yn perswadio dynion.
ofn yr arglwydd o gwybod mae fo sydd yn llywodraethu, fo sydd rhyw ddydd yn mynd i farnu'r byd. A chydymaeth yr ofn hwnnw ydy, y mae cariad Crist mewn cymell i ni, mae cariad Crist mewn gorfod i ni. Mae gwybod bod cariad Crist ar gael i bawb sydd yn barod i roed i ffydd ynddo fo. Ydy ni yn bobl sydd yn mynd i fynd allan i ddeud wrth bawb, ie, mae yna ddydd barn yn mynd i ddod. Ond mae ddydd gras yr rwan. Brysion ato fo. Ond mae yna lawer mwy chi feddwl amdano fo fan yna. A fe gawn ni heno wrth i ni gwrdd efo'n gilydd gobeithio feddwl rhywfaint am hynny. Ond yn y cyfamser, wedi gofyn i Fiona gan i ganu emen wrth gloi. Welen dyfod ar y cwmwl. Mawr yw'r enw sydd o nawr, ar ei fraich ac ar ei forddwyd ysgrifennwyd efi lawr. Haleluia, groeso, groeso addfwyn oen. A pan mae'n dod yn ôl, nid oes yno gofio be. Dim ond llawn faddeuant rhad, poenau'r groes a grym y cariad a'r rhinweddau maith y gwaed. Darfyd tristwch, daeth llawenydd yn ei le. Ah
Felly, gan anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn, ac yn ymestyn yn daer at yr hyn sydd o'r tu blaen. Gadewch i ni gyflymu at y nod, i ennill y wobr y mae Duw yn ein galw i fyny ati, yng Nghrist Iesu. Amen.